Yang keempat, kata Ibn Qayyim, berkawan dengan orang saleh tapi tak mahu mencontohinya. Kita ramai kawan dengan orang saleh, tapi kenapa kita tak boleh ikut dia? Allah tak bagi kita taufik, Allah tak bagi kita hidayah, dekat dengan orang baik-baik tapi kita tak boleh jadi baik. Dekat dengan orang yang ahli zikir, kita tak boleh zikir. Dekat dengan orang ahli ilmu, beramal dengan ilmunya, tapi kita tak boleh beramal dengan ilmu kita. Apakah ilmu itu? Jadi istidraj. Ilmu kita banyak, tapi kita makin jauh dengan Allah. Istidraj ini bukan sekadar harta yang banyak, tetapi harta itu makin jauh dengan Allah. Diri kita yang harta makin jauh. Ada ilmu, tapi kita semakin banyak ilmu, tetapi kita makin jauh dengan Allah. Itu juga istidraj. Itu juga kemurkaan. Antara orang yang akan diheret oleh Allah ke neraka Allah adalah orang alim yang tidak beramal dengan ilmunya. Haram langgar. Apa yang Allah kata haram masih langgar. Tuan-tuan, sebab itu berkawan dengan orang yang saleh, Masya Allah. Tengok kawan kita, cari kawan kita, berkawan dengan orang yang baik-baik. Kerana ini satu syafaah, kata ulama. Sebab itu Nabi Daud, antara perkara yang dia minta tolong berlindung dengan Allah, yang keempat, dia minta tolong berlindung daripada jiran. Yang mana jiran yang menutup kebaikannya dan membuka keaibannya. Kawan kita sekarang banyak macam tu. Baik kita dia tutup, aib kita dia buka. Zaman ini, zaman nak buat dosa senang. Semua orang rakam video. Orang ni buat salah, dia rakam, kita tengok. Orang ni buat salah, kita rakam. Tengok semua orang buat salah, kita tengok. Sebagian ulama menyatakan, jika mana dalam dunia ini kita pernah melihat akan kesalahan orang lain, besok di yaumul mahsyar kita akan menjadi saksi, katanya. Orang ni buat salah, kita tengok. Orang ni buka aurat, kita tengok. Orang ni bergaduh, kita tengok. Sebab zaman ni zaman orang membuka aib orang lain. Zaman ini satu zaman orang suka menzahirkan kemaksiatan. Maksiat itu dizahirkan, aib itu dizahirkan. Saya pesan dengan diri saya dan tuan-tuan pada malam ini, cukuplah. Umur kita tak panjang, tuan-tuan. Umur kita tak banyak. Kita dah tak ada masa dah. Zaman ini zaman yang disebut oleh Sayyidina Rasul, akhir zaman. Baik, tuan-tuan. Kenapa makanan sekarang jadi penyakit? Orang dulu makan beras yang sama, kita makan beras yang sama. Orang dulu makan ayam yang sama, ikan yang sama, kita makan ikan yang sama. Kenapa sekarang semua orang berpenyakit? Makin makan makin sakit, makin makan makin sakit. Bukan makanan itu diangkat oleh Allah, tetapi yang diangkat adalah keberkatan. Dulu orang makan menjadi sehat, sekarang orang makan jadi sakit. Yang diangkat bukan makanan, makanan semakin banyak sekarang, tetapi keberkatan itu diangkat sedikit demi sedikit, sedikit demi sedikit, diangkat. Tapi orang masih tak perasan. Dulu orang yang berilmu semakin baik, makin berilmu makin tunduk dengan Allah, makin beramal makin tunduk dengan Allah, makin baca Quran makin tunduk dengan Allah. Sekarang ilmunya banyak, majlis ilmunya banyak, tetapi manusia makin lawan Allah,
manusia makin melawan Allah, melanggar perintah Allah, bergaduh sesama sendiri, memutuskan silaturahim. Antara apa yang disebut oleh Sayyidina Rasul, antara orang yang tidak akan masuk jannah Allah adalah orang yang memutuskan silaturahim. Kita ada putuskan silaturahim atau tidak dengan adik-adik kita, dengan mak saudara kita, dengan bapa saudara kita? Baik. Kita putuskan silaturahim itu sebab apa? Apakah sebab dunia atau sebab akhirat? Orang putuskan silaturahim sebab dunia, bukan sebab akhirat. Kita putuskan silaturahim bukan sebab akhirat, bukan sebab Allah dan Rasul, tetapi semuanya sebab dunia, sebab tanah, sebab duit. Kita bergaduh langsung putus silaturahim. Bukan sebab akidah, bukan sebab Islam, bukan sebab Allah, bukan sebab Rasul. Kita meninggalkan mereka. Inilah hijrah, tuan-tuan. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Sayyidina Abu Bakar tinggalkan ayahnya kerana Allah dan Rasul. Semua orang tinggalkan keluarganya, berpindah ke Madinah. Kerana Allah, sebab aku sayang Allah, sebab aku sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku akan ikut Allah, aku akan ikut Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang saya pernah tinggalkan, tuan-tuan. Semua asalnya daripada akidah. Kalau kita tak yakin dengan Allah, kita tak boleh melaksanakan seluruh perintah Allah. Saya pernah kan tinggalkan, tuan-tuan, tahlil ini kan. La ilaha illallahul wahidul qahhar, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. La ilaha illallahul wahidul qahhar, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Petang kita baca 10 kali, subuh baca 10 kali. Kita minta dengan Allah, kuat iman kita. Kita hanya cuma ada Allah aja, tuan-tuan. Cuma ada Allah. Kita tak ada yang lain, kita cuma ada Allah. Besok balik pun ditanya pasal Allah. Ini aja tempat kita, tuan-tuan. Allah tunjuk 3 bulan tak boleh keluar mana. Semua orang angkat tangan. Ya Allah, angkatkanlah virus COVID, ya Allah. Ya Allah, semua orang jadi baik. Keluar NGO sana, keluar NGO sini, bantu fakir miskin, cari orang susah. Betul tak, tuan-tuan? Banyak NGO. Mana NGO tu sekarang? Apakah sekarang orang miskin tu dah kaya semuanya? Mana NGO tu? Mana NGO? Nabi cakap betul. Nabi kata, sedekah itu mengangkat penyakit. Sedekah itu mengangkat bala. Sedekah itu memudahkan urusan.
Sebab itu negara kita cepat diangkat bala daripada negara-negara lain. Allah bagi tunjuk, tuan-tuan, suruh kita fikir. Allah hantar virus ini ke Malaysia. Kita mula, tuan-tuan, kembali kepada Allah. Tapi sekarang semua orang dah mula lupa dengan Allah. Puncanya apa? Bila akidah tidak selesai. Tahlillah balik tajdid iman. Tak ada kekuatan ilmu jika Allah tak tolong kita.